gift, and I gonna close my eyes by opening my gift. Like I close it after I take it off and I see that. Today, what's the day today, Ayun? June 6th. June 6, 2020، 2020، 6/6، عيد ميلاد اياني. ايش قد راح يصير عمرك ايوني؟ 9. 9 years old, my big boy. Woo! متحمس للهدايا؟ Yeah. كلش؟ هواية هواية؟ Yeah. ايش قد متحمس؟ وريني. 1,000 billion infinity. Oh my God. Okay، الهدايا متحمس اكثر ولا حق الكيكة؟ هدايا. الهدايا. راح نجيب لك الهدايا، بس لازم تغطي عيونك. راح تغطي عينك بهاي على ما نجيب الهدايا، وراح نحطهم هنا بالصالة قبالك. Okay، ready? Okay، هاي جبنا الهدايا، خليناهم هنا على الطاولة. Okay ايوني. I'm from India. I come for India. باقية هدية واحدة ايوني، قاعد نجيبها، بس كلش ثقيلة كلش. I just want to. هاي ما غلفناها لانها كبيرة. Dun, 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 dun. Okay، تفتح هسه، يفتح. Open. Open your eyes. شنو هاي؟ From Yevon. One for you and one for me. There's two. What is it? One for you, one for me. مشتري له وحده. افتح افتح وشوفها، يلا افتح وشوفها. Yeah, nice of you. Thank you very much. عرفت؟ Your hand and wear one, two in your hand and one in your hand. الله. Wow. مات sport, your favorite. اوه اياني، اوقف اوقف، خلينا نصورك صورة بيها. لحظة، ايه لحظة، سوي حركات سوي حركات. You like it? Huge. You hang in the wall. ماني نطلعها تحت حتى ما نخربها. Okay. طلع. ننزلها تحت ونعلقها. Okay. شوف هاي من منو؟ Happy birthday, my love boy, love from mama. Mama gift, mama gift. Woo! I knew it. What is it? Tell me. Woo! I knew it. Your favorite one. أرسلان تحمس، يريد همه يقصص. لا لا أرسلان. لا لا لا، اوقف اوقف. لا أرسلان. وين خلي؟ أنا is it fine if Arslan opened it? We love you from Fatum and Bibi. اوه فطوم وبيبي، شنو دزولك؟ Amazon. What is it? Not Amazon. Someone's bringing knife. Oh, package. Oh, bike gloves. Yeah, you got the black. I got the and punching gloves. Wait, what's the black? Hi, the black. See? You said you want a black. Yeah, the black. How hard is this? Hi from Fatuma. This one? لا، hi from baby. Hi from Fatuma. Are you turning in my RC car? لا تكسرها أرسلوني. That's not. What? Mama, how big is this? Yeah, I opened my punching bag. هاي على مود عيد ميلاد أيوني، طلعناهم برا. هذا أي يزن، طلعنا برا بالحديقة. وين أيان؟ وهاي أيان. هاي أيان، هاي birthday boy. تو قاعد من النوم. دوه قاعد من النوم. وأول مرة بحياته يصعد هيك ويروح مكان. خلي هو يسوي له ما راح. روح قدامه، دير بالك رجلك. يقول لك انتظرني. راح. يلا راح تطيحون، راح تطيحون. بسرعة. Wow. هاي اشترينا ايس كريم. وين ايس كريم ارسلان؟ قصدي اياني، وينك؟ I was in a park now. Well, you get يلا. You got Arslan one. اوه انا نختار الكيكه. I'm kidding, it's chocolate. Could you show me it? يلا ما مسكر بتيب بالبيت نفتح. شنو اخترت هي الزول؟ I play the Slender Man. No, I'm gonna tell you. You have to figure out in your house. So what? Get it. I saw a turtle. Yeah. That's it. Whoa. Mama. To you. Cha cha cha. Happy birthday to you. Cha cha cha. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. يلا طفيها. ما عليك خلاص انت قصيتها، تظل تقصقص لنا بيها. نرجع. يلا. Don't do that one. خلصت فلوسك. اياني باوع للصورة، صورة. من يريد؟ تريدين strawberry؟ هاك هاي ال strawberry هذي. ايان باوع لي، باوع لي. يوسف تريد strawberry؟ No. من يريد؟ Yes, I never tried تفضل. chocolate strawberry because someone stole it. Who stole it? Mina. And two other girls. Hello. Hello. شكرا. What's your feeling? Happy. You turn to 9 years old. Happy, nothing wrong. Huh? What you gonna do? Nothing. راح تصير 9 years old already. شو راح تسوي؟ اياني جيب Beat up a 13-year-old.